social media hoi pen na pachi ni ye bang yala poi na non ke bang ji parliament election Lok Sabha election nildum Bharatiya Janata Party agin pen kang bai pon lake Omor Singh Kiso ke hai masing bai pon nase Omor Singh Kiso han Bharatiya Janata Party pen party ticket alang li phan ingwai pon det pen api alang li social media long ninje lo je non ke bang ji election apote article 244A putha wider class up in the parliament long ninje dunji ayer include pen ke ma tapi autonomous state mane la state ar proceduji power itu mana ki lahai putha wider class up in the pachini ye bangke apna tu social media long connect joy lahai nam dudu lagi na tum tam chini ji ba karbiang long ke take care abang for tum ta chini lo autonomous state means state within the state of Assam ile tum man game lake state ar proceduji lagi autonomous state means state within the state of Assam lage lase article 244 ke lage alang li ke ninge alam da khobro lage separate state kali lage state within the state article 244 ke the constitution of the top wider class up say for example niliso no nilil hemsido achor chiriya lo somar dolo lage sanilong sido la autonomous state lo emprek to tetra ki bange hala ke separate state lo la sinona ko ke autonomous state la sinan to man klata pe ni ka pachini je bange na to media bange jele tum ni likai ta pube autonomous state aputha pen ke politics pachina autonomous state aputha bange tum thingre choi na anunti na song da hang nagi Karbi Anglong organization ke doang asong ta ni sipet pen hang nagi inti sipet pen hang nagi kemangi sipet autonomous state long nei nasi autonomous state a main pen ke politics ta pathuna ngai autonomous state alangli ki po bang anangli ning aglola ye alangli panjong si Karbi Anglong mara ta pen best Karbi Anglong la pen di mahasara tumyong si ador ke sonaya vote alang tu je pidong ajar long vote people Omor Singh Kiso pan te hai long te ajil ding lui pen ka je song embre ka putha name parliament long waida class up in alang je ni golam se alang ya alisi isi asamis channel ang news long pekla lasi ni non ta ni je kang tu mo ban ke je non inun bahaya political party itu defanan pe hai no autonomous state nang lampi labang ke itu puje bang ke haide da film de nirdu ma duty lo lake handbrake ke parliament lo ngi du lapen Oran Singh be ke hai mata parliament lo ngi du lapen a reply da pido government ke nona de function na milan government ke nanda la soputa kaching wa iya par en konpilang sayang deng claim telang lasi nonda me nada the nil tum BJP party bang ke autonomous state aputha ke kham ke Puratna Singh pen chenglok Elkedwani pen chenglok retain da nil tum hana ke pido tapir gao bola ke BJP national general secretary lo Arunachal MP non the MP non the bo election alang pan ticket hulasi retain nang piloje Rajnath Singh dia dokungkalong tani je tekanga tengpen autonomous state of article 244 bangke itu unan ke laga dengan implement je pan bori pon lapen state BJP along tame Ranjit Kumar Das president ke to bomahut ningkan for pran Hola sonil tum hanang hang Karbiang Autonomous Council
lapen Dimaso Autonomous Council, lapen ke West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party, lapen ke East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party, lapen Dimaso Bharatiya Janata Party, District Bharatiya Janata Party la ke thong, lapen elected ke doan MLA bang pho Dimaso pen MP la sut avelang MP hai helang la si la bang pho MLA do nilimithang do CM da Dimaso CM do dimito pula sosi chuperai loje ditung autonomous state puthake state BJP benta ditung chedondun embre ke hangalong ni tunda chedondun article 2 fulfure ge tunda chedondun lasi dilina to media through ben kan achumi riya banke autonomous state puthake ditung politics patna embre ga main pen penana tum hatek jang mang penana tum la sopil thepen kache onang do bang do lo la sopil thepen apor pepen siningan songke damna tum do lo lasi hempre ke job lo nilia chuning ri bangke job party le high stame ili ko bangke hempre ke bangke party le lo mena sa nile tuma party lo tame ja lage hempre ke bangke ajol dingklui pen ke song 1986 pen abu men ke bang mom no dai tonte pin lan la so hempre ke bangke ono morsing ti su le yok se rat kan wai along jalan pandai wai pon bulongte jela bangke parlimen lo ngalang tani jirun po se alang ni lamjak lasi nili Karbi Anglong apen West Karbi Anglong arat ke doan di masar ke doan pen nang to channel through pen je ke bang jarni Karbi Anglong monsang ke du pen che lo sayang deng isi pen kacing pur amu ka pichun dia phan la pen ke MU